Malawi, kodi wamva? Kuli chiphwando cha nyimbo za msimu la Mulungu pa 4 August 2024 kumchalo Ccap, kumene azimayi a mchalo Ccap Women Choir akhala kukhazikitsa chimbale cha nyimbo zomvera komanso zonera double. Ichi ndi chimbale chimene chasenza nyimbo 10 chimenenso akuchitchula ndi mutu onena kuti Ambuye amasamala. Pasiku limeneli azimayi wasazakhala okha, pazakhalanso magulu ena oyimba monga awa: Chilimba Women's Choir kuchokera mu mzinda wa Blantyre, Makande Women's Choir kuchokera kwa Nkabu nayonso ili komweko, Kabula Mfano Choir kuchokera ku Mbawa, komanso Chaos wasopano mafupa kuchokera ku Nchewu, Minole Church Choir kuchokera ku Chikwawa, komanso Nchalo Singers Choir kuchokera ku Nchalo, Golden Singers kuchokera ku Mbawa, komanso The Christ Ambassadors kuchokera mu mzinda wa Blantyre. Voices Choir ya kumchalo ili komweko, komanso Redemption Choir kutokera ku Zomba nayo ili komweko. Ambuye numumandida bwisa simutopa mumakululuka. Yentonse la Mulungu tikamukire kumchalo Ccap Nsewu opita ku Admark, tikakhale nawo pa chiphwando cha nyimbo za uzimucho. Nthawi ndiwane okoloko masana, ndipo mtengo pa khomo ndi 500 kwacha yokha ana, ndipo akulu azalipira 1000 kwacha yokha basi. Nchalo Ccap Women's Choir, Nchalo Ccap Women's Choir, moto kuti bu. Inu tieni tikakumane komweko.